La ni ɣöö mɛn ci dui̱r ɛ duer ba duer kɔn lat ba ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ duer ɛ ŋäth. Bi na kul tek ɣöö nyuɔɔr jɛ kɔn nyuɔɔr kɛ ni jɛ. Kä ca bi lat duer ɛmɛ bɛ loc jɔk nɔmɔ. Ci gaat kɔn kui̱ ŋɔak ci kɛn dee ŋa̱c ɛmɛn lät kɛn ɛ mi jiääk. Ko̱ raan kui̱ ŋɔak mi ka̱n ko̱ rɛk ram mi dɔ̱diɛn ci a ŋäc ɛmɛn lät i̱ jiääk. So la wi̱i̱ mi ku wee jɛ nhiam tha̱a̱ŋ nath duundiɛn confuse mi jɛ lat yɛn ɣöö nɛy ti kui̱ tha̱a̱ŋ nath kui̱ kɛn ŋɔak. Kö ca wä lɛr ɣöö mɛ lät yɛn ɛmɔ jiɛk wä kɛ mi lɛl kɛnɛ kɛn dɔ̱k gɔaa. Ɣöö raan wä bɛ bi lat thil ram gaak kɛn lät mɛ tëën tëën. So nɛ tɔ̱ bä thilɛ kɛ bɛl kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th kö raan mi ca i̱ correct di kulɛ ŋa̱c di mɛ lät yɛ mi jiɛk. La wi̱i̱ dɔ̱k gɔaa before grace kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi jiɛk ba i̱ kap cuɔ̱ŋ ɛ tet. Good morning, brother Paul. Lo̱r gat kuɔth thil lätdɛ cɛ ŋäcɛ kɛ ti jiäk kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p mi kap jɛ cuɔ̱ŋ jɛ ba jiɛ ɣöö mɛ lätdɛ mɛ duer. Ɛ la ti ti kɛ ti lo̱r gat kuɔth la ti bä tha̱a̱ŋdiɛn tɔt bä kɛ repeat kä yɛ yɛn nɛy ti ji̱ Maiwut kɛ ɣöö dɔ̱k kɛn yɛn kɛ liŋ kä social media. Dɔ̱k bia media dä nɔ dɔ̱k bia ŋa̱t dä topic dä nɔ bia lɔ jek bia wä tekɛ bia page dä bia wä gɔ̱r lo̱r bia kä wä jek in tin cɛ la̱t. Ɛ la lo̱r ti ti ŋuan ɛ la nhiam lɔ̱ŋ ti jiäk ti cɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti la dueer. Ti jɔc i̱ lia̱a̱ nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛt ciɛ jɛ lät ɛmɔ kɛ ɣöö la riɛt wiaa bä raar thok ɛmɔ bɛ lar ji̱ nath ba nɛn ɛ nɛy diaal kɛ jɛ. Kä ti nath thi̱n ti näk nuɔɔrä bit ran bit na tɛy na rɔɔdiɛn ci raan go̱r ɛn ɣöö bɛ pɛl. Bɛ la lo̱o̱ la wiaa pɛl. I don't know mɛ nhök ɣöö dee pɛl kɛ jɛ mɔ kä riɛk mi bumbum cɛ nɛmɛ. Lo̱l mëë ca thiec ɛn ɣöö ji̱n kuäär jek i̱di mɛn riɛt in go̱o̱r ɣöö bä tiɛm yɛ kä tëë diaal i̱ cä lat kä tëë kɔn cɛn bi lat ɛ ɣän diaal but bä tiɛm ni yɛ riɛt kɛl. Lo̱l ca jiök ɛn ɣöö kuäär jek i̱di mɛ ti kuäär mɔn tɛ ti kuäär la nuɔɔr ki jek i̱di. Cɛ lar cɛn te kuäär ala nuɔɔr. Kuäär ɛmɛ jek i̱ kuäär raan SPLM-IO mi raan mi citizen South Sudan ciɛ nuɔɔr. So nyuɔr a thin has ram mi cabinet kä Salva Kiir Mayardit. Ku thiec la ɣöö mi ciɛ nuɔɔr. Yɛn ji̱ Maiwut in te Maiwut especially yɛn ciɛ ca̱ny kɛ thiɛɛŋ ciɛ ta̱a̱r kɛ ciɛ waw. Ku yɛ la nuɔɔr kɛ cikɛ yɛ nuɔɔr mɛ kool ben kudun. Kä jɛn ciɛ nuɔɔr gua̱a̱ mi kɛ Jubɛ kɔn gak. Kool ben lɛl ŋu ku nuɔɔra. Köön tɛmɛ bɛ lat go̱r kɛ ni ba Salva Kiir Mayardit ba ben yurö kɛ kan ba ben tiaŋ na. Mi jɔcɛ dee raan kuäär cu jek kä parliament kɛ jek dee thin a kulɛ ben go̱o̱r ŋu kudan. Bɛ ben kɛnɛ ruɛy gat kuɔth walɛ bä kɛnɛ duɔl kɛ yɛ yɛn ji̱ Maiwut. Kä guiɛ jɛ ciɛ in ca̱a̱ny kɛ nuɔɔrä. Guiɛ jɛ bä ciɛ thiäŋ ciɛ rɛ mi kɛ nuɔɔrä kä Maiwut. Kä guiɛ ciɛ waw ciɛ kɛ nuɔɔrä kä Maiwut mi kɛ kɔn nuɔɔrä. Kulɛ ben go̱o̱r ŋu kudan kä cɛ kɔn jay cɛ kuäär jek kɛ kɔn. Jek ɛ jek dee go̱l kä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ lar a gɔaa ni ɣöö ciɛ nuɔɔr cɛ nyuur la nuɔɔr wanɛ cɛ nyɔk lat bɔ do̱rɛ Salva Kiir thilɛ do̱r. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia do̱r dun thiec gɔaa yɛn nɛy ti guiɛ tin pat tet kun thar jiath rɔ yɛn thi̱n kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth tin latɛ kɛ ti dee lanɛ kɛ gaat tiɛni kɔn gaa jaak ro̱l lan diɛ jɛ thɛ nɛy ti ruëc ti lat duɔɔr lat. Ɛ bɛ wä lɔc ram mi lɛl ŋa̱t ɣän ci ruëc kɔn ci ka gua̱n kɔn tëë ci li̱w. Köör ruac ɛn daan lat Lo̱l Gatkuɔth. Duŋ ti ruëc cie waw tëë kɔn thi̱n, ti ruëc cie ca̱a̱ny tëë kɔn thi̱n, ti ruëc thiɛɛn tëë kɔn thi̱n diɛw jɛ. Ɛ cäŋ mɛn jäl ɣee dieny di jäl kɛ mɛc ɛn dee tëë diɛɛt kɛn mi dee thiec. Mëë dan wut cie ca̱a̱ny mi cɔal i̱ Kuɔc Ril Kaŋ Dɛɛŋ cɛ Riɛk Macar cɛ kɔn la̱a̱ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ thiec. Cɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n gat Macar, ɛŋu la riɛk dɔaar tuɔɔk ɣɔn i̱ yɔɔ bi riɛk tuɔɔk bi ben thɔŋ min rɛw lun yɛn ji̱ bɛ tiɛw bi riɛk bɛ ben, bi ben te ji̱ dak jɛ. Cu lar kä ka̱rä bɛ näk riɛk cu riɛk dɔl ɛ riɛk jiök ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ thukä. Kä kɛn yɛn nɛy ti nhɔkä. Jɛ lar ɛ ben luäk yɛ gua̱a̱m mi dee näk thi̱n kɛ ciɛ maar pa̱ny bat ci kɛn ɛ dee luäŋ ga̱ŋ dee kɛn ɛ ja̱a̱n näk. Cua loc ni nɔ la cu jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛ la riɛk ɛ ben ɛ go̱o̱r ɛ kɔn ɛ ɣöö ŋɛɛth ɛ kɔn. Ka̱n ɛ bɛ näk mɛn ni Lo̱l Gatkuɔth bä dee yɛn dhil thiec ji̱n mëë ji̱n ci ji̱ nuäär kä Jup. Kɛ ɣöö ca ji̱ guic guic ji̱ an jɛn jay yɛ dee nyuɔ̱th bidio dee kɛ ɣöö na thi̱n in gua̱a̱n ruac yɛn thi̱n tëë nɛy te telephone dee jiö ji̱n. Ci lat ci ji̱ nuäär ci kɔm ji̱ kɛ nuäär kulɛ ben go̱o̱r ŋuɔ̱n nɛy kɛ kɔn nuäärä. Kä bi nɛy ŋäthdiɛn ɣöö lät ni thuɔ̱k. Dee yɛn bi dhil ben thiec. Nyɔk dee yɛn nyɔk thiec gaat nuäär ya yan ti kä Jup kä cikɛ nɛy tin ca yan kä rɔ tin di̱t tin cɛ Riɛk Macar tɛth kä thiec na thi̱n mɛn nɛ kɔn bä tɔp tuɔɔk kuac kɛn kɛ dho̱l ya thi̱n wanɛ ga̱a̱c kɛ tha̱a̱ŋ dho̱l li̱w kɛn ji̱ thiec yɛn la wa dɔ̱c raan wä Libya kä cɛ cup kä Libya ka kä thiec yɛn kä Blue House. Tha̱a̱ŋ nath ca naŋ dee kɛ kɛn kɛ naŋ guäth ko̱r tet ko̱r thi̱n ti gaat kɔn kɔn gaat jaak so dee dhil thiec yɛn. Tɛmɛ riar na kä Jup mɔ. Kä ji̱n i̱ ji̱n kuäär mi la waŋda kɔn gaat jaak. Ɛŋu riɔr na? Dee yɛn thiec kɛ ji̱. Mɛn dɔ̱diɛn di yɛn thiec ji̱n lam ni wal kɔn nɛy tin la ji̱ Maiwut mëë te nɛy kui̱ kumɛ cɛ ca nɛy ka̱ŋ nɛy 2015 i̱ ba car lat car jaani mɛ ŋun nɛy jäl nɛy ji̱ tuaak mɛ wal ɛmɔ. Thil car ca ni la̱t kam la kɛ yɔ̱ŋ. Ɛŋu ci car cop kɛ jɛ mɔ bɛ kulɛ ben cop walɛ kɛ ben kulɛ ben ɛ cuɔ̱ŋ ɛ Salva Kiir. Kä ca lɛn ɛ wen. So dee yɛn a thiec kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk thiec ɛ nɛy ti la gɔ̱a̱r tin jek rɔ kɛ gɔ̱a̱r mɛn kuay la lar ɛ jɛ gɔ̱a̱r nuɔr cɛ rɛ ram mi kɛn leny ram mi kɛn gɔ̱a̱r ɛmɛ pɛl pɛl. Mɛn dee thiec ɛ gɔ̱a̱r dee jiɔ ŋu lɛn i̱ humanitarian kä kɔn ji̱ government kɔn ji̱ Maiwut ni gua̱a̱th mi bäär. Ɛŋu ŋuɔ̱n ni refugee, ɛŋu ŋuɔ̱n ni nɛy luakä ni ɛ duɔl ti kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ humanitarian agency la UN jɛ ɛn te duel waldan kɛn duel government gɔ̱r ga̱a̱r thi̱n kɛn diaal kua fɛn raar. Ti lät kumɛ kɛ ka̱a̱ni mi ci kɛn cuk kɛn ɛ kä te nɛy kumɛ ni wal. Thiac nɛy ni kɛ 2015 nɛy ri riet kumɛ kɔn diaal te nɛy nyuur kɛ kɛn ko̱r lɛ mɛ lɛt ɛ Maiwut ŋu ka̱n kɛ lat ni wal mɛ kual bɛ lat wal kɛ cuɔ̱ŋ Salva Kiir. Mi nyuun ɣöö ji̱n ɛ bi bi lat ni ŋa̱t bi bi lat ni mobilization kac kä. Ɛ kac kɛ ka̱n kɛ lat ni wen ca bi lat. Salva Kiir ni wä liip ni ɣöö kui̱ Nuäär ba lat i̱ kɛn kɔn yurä kä mɛn dɔ̱diɛn. Kä mɛn lo̱k ni election ɔ yɛn ni tëë dee rɔ cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. So thilɛ thuɔ̱k mi nööŋ ti diaal lɛ te cikɛ ni bɛn. Dee yɛn dhil la̱rä dee yɛn thiec buŋ. But köö rɔ lan kulɛ thir wi̱ic ci nɛ kɔn diaal cikɛ a yak gaak ti. Pek duëë raan ben bi dun a bi köök ben a jiɛc kɛ yio̱w. Yio̱w ti bɛ jiɛc na ba yu math gɔaa bi yu thuɔ̱k ni kɛ cäŋ ya duɔl duɔl kɛ irun bi liaw ben kɔɔriɛn. Kä liaw very expensive kɛ bɛ human life bɛ bɛ naŋ bi tek na bɛ raan bɛ näk, ba raan bɛ näk. Kɛ yio̱w ti thil luɔt. Jɛn ku kɔr luɛk kɛ kɛn dual kä mɛ jälɛ kɛ dec ni mɔ dɔ̱ ba kɛm wa te riɛt mi thuɔ̱k mi lat ba yɛn. Gaa-jaak wuni kac cuanɛ jɛ nööŋ ro̱o̱ lan i̱ jɛn bia mɛn tuul in bi kɔr yiɛn kɛ jɛ mec bi ro̱o̱ lan bɛ dak. Kac ɛ jɛn däk South Sudan köö ca thuɔ̱k lat. Yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba yiɛn ca thuɔ̱k ca tɔ̱w ɛn tɛɛ kac cɛ ku rɔɔk ɛn tɛɛ jɛn ku naar näk ni ji̱ car ci South Sudan ji̱ ka can kɛn diaal i̱ a gɔaa ni ci thiaŋ ni bi ja̱l kɛn dɔɔr bi mi̱th kɔn ruuk. Kɛ kac kɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ i̱ ɛ kac nööŋ kɛ i̱ jɛn ba ruac wec. Kä kac ɛ jɛn guic yɛn mɛn däk Gambɛl. Ca thuɔ̱k lat yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba töl ji̱ ɣöö kɛ kar cal. I̱ ɛ kac te thi̱n i̱ na lɛr rɔ kɛ kac te ji̱ Gambɛl i̱ kɛ taap kɛ taap ni pac nɛy ni ku kac lɛ nööŋ. Thil ni gua̱a̱ woc kɛnɛ jɛ köö cikɛ rɔ lɛ ŋɛth. Ci kɛn bɛc jɛ jek ɛ tɛ̱ ni puɔ̱ny official te kui̱ lɛ lar i̱ na lɛr rɔ la ji̱ kac kɛ ka̱a̱c ni kɛ lɛl kɛ la kɛn bi na ruac kɛ tɔ cikɛ cuc ɛ tɛ̱ cuɔ̱c mi jiɛk. Ku thil gua̱a̱ woc naar ji̱ kac kä jɛ köö cɛ ku thuŋ rɔ̱ŋ ɛnɛ diaal. Yɔ ji̱n cun rɔ ji̱ ram ba i̱ kɛp nɛy ti kɔ̱kiɛn ba i̱ yiɛn köö ci naar lɛ ŋɛth ca ku thuŋ nööŋ ji̱ nap. Kac ɛ cɛy-tan jɛl a cɛy-tan thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ kɔn cɛy-tan dɔ̱ŋ gɛɛr ɣöö lat kɛ kac ba thuɔ̱k ba päl. Gaa-jaak wuni lɛp wɛŋkun gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn kɔn ji̱ Maiwut. Ɛn te kɔn kɛ minister kɔn ji̱ Maiwut i̱ thiac den te kui̱ kum thilɛ kɔn minister. Lo̱l raan lo̱ŋ cuk. Nyan nath yɔ̱ŋ kiɛ raan lo̱ŋ cuk. Minister da̱rɛ wä tekɛ kui̱ kɛl in diaal thilɛ kɔn raan. Mi ku kɔn te raan kä kɔm ni kɔ̱kiɛn, I don't know. So mɛn dee kɔn ku ŋot ku kɔn kum support rɛ ŋu kä mɛn ku thilɛ kɔn naak jɛ ŋu ɣöö ca kɔn ŋa̱c in already kɔn ja̱ŋ. Thilɛ mi lɛl go̱rɛ kɔn jɛn ja̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö yɛr ana mi cɛ yar nɛ kun cia ruac di liŋ jɛ thuɔ̱k bɛ pal in wanɔ bɛ nɛy di kɔ̱kiɛn kɛn nɛy tin lo̱k ŋa̱t bɛ ɣöö ka̱m kuak. Cɛ mëë käm ji̱ lo̱ŋ cuk kuak ɣöö ji̱ lo̱ŋ cuk ni wal kɛ ji̱ IO lo̱k kɛn ja̱ŋ. Jɛn ëë ku kuak diaal kuäär diaal ëë ka̱m wä kä cu manazamat diaal cu wä jaak wä lɛt kä lo̱ŋ cuk. Kuak lɛ köök ɛn tɛ̈ mëë ji̱ lo̱ŋ cuk thia̱a̱c ɛn tɛ̈ i̱ ŋɔak wä mi wä kɛ mi thuk. Bi wä duɔth pa̱a̱m. Gaa-jaak wuni guic nɛ gɔaa. Cuanɛ rɔ lan yar yɛr ji̱ ka̱a̱cni. Kä cuanɛ rɔ dan woc kä nuɔɔr kɔ̱kiɛn kä kɔn nuɔɔrä. Ram mi ci rɔ jay ɛn ɣöö ci nuɔɔr thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee bi ruac kɛ jɛ dee ben walɛ i̱ bɛ bi ruac i̱ tëëk ɛ kuäärä go̱o̱rä kä nuɔɔrä tëë kuɔl ɛ lo̱k ɛ jay ɛ jɛ ciɛ nuɔɔrä jiäk ɛ duundä kɛ jiäk daa kuɔ jiäk kɛ jiäk dee gua̱a̱r la ka jiäk ɛ thi̱n. Kuɔl ɛ bɛ lɛl ŋuk ku nath bɛ kɛn ca thiec. Ɛn mi ta̱a̱ thi̱n dee thiec. Tha̱a̱ŋdun bɛ te nɛy tɔt ŋäcä ti nɛy kɔn lɛt kɛl kɔ raan ɛ kɛm. So ŋäc kɛn mëë lan a lat ni nhiam buny aarä. Ɛn ruacɛ kɛ tɛny bäkɛ jiön ɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ lo̱k ji̱ nɛn diaal ŋäc nɛy diaal in lat ɛ kɛ kɛɛl ŋäc kɛn. Cua kɔn resign kaarä kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ cäŋ ɛn a jiäk ca yio̱w mal nööŋ kɛ wa yio̱w ca thiec ɛ yio̱w kac yɛn ɛ ŋuan yio̱w mi pay thuɔ̱k bia yio̱w dhil ŋun cäŋ cia yio̱w nɛn ti kɔ̱kiɛn ŋun kɛ lat ɛ kɛ yio̱w mi kɛ pay. Mëë kɛn yio̱o̱k ŋun kɛ cɛ riɛɛr cua resign cua lat lo̱k. Mɛni Lo̱l Gatkuɔth wal dee thiec ɛn bɛ näk mac wä dee jiö ji̱n kä mëë ci lat cɛ ŋi̱i̱c ci ji̱n nuäär ci nɛy nɛn kä social media kul ben ɛn te kul la nuäär kul ben la nuäär kua bi la jak. Kä kuak a ti nikɛ 2015 ci nɛy thiac te nɛy guamɛ la ja̱a̱ŋ. Car ja̱a̱ni car ɛ lat kɛ bal. Ɛŋu cɛ cuk. Liɛp kɛn wi̱nith. So jɔɔc ɛ kɛn ti lat yɛn kɛ tɔ ci kɛn bia thuɔɔk bäkɛ ben. Ŋa̱c kɛ thuɔɔk cikɛ cäkɛ nɛn waŋdɛ cikɛ lat. Cukɛ tɛmɛ lat mɛ cɛn bi guic kɛ thuɔɔk cɛn kɛ bi ŋa̱c kɔn kɛ lat bäkɛ nɛn. Dee larɛ. Dee larɛ. Ɛn cɛn bɛ ruac in guam kɛ cɛ nan. So dee ruac i̱ bɛrɛ wɛɛr. Inɔ pɛrɛ kɛ yɛn bä yɛn ji̱ mac wä naath thi̱n ti wɛth. Ɛn gua̱a̱c ci kulɛ wä thi̱n mi ca kulɛ tueth kɛn la jiök ni kɛ rɔm ni kɛ piny cua bä gua̱a̱t duɔl kɛ ca wɛn kɛ duɔl. Jɛn bä kui̱c. So dee lo̱l dee dhil gak ti ti kɛn ti lat kɛ mëë dan wut i̱ ca liŋ adɛ. Wut i̱ ca riɛ ga̱a̱c ko̱k mëë bɛ rɛy lɔɔk bɛ däk. Ɛ jɛn ɣöö mal i̱ wec kɔc i̱ wec kɔc i̱ mal ben. Mal da̱a̱ bel a ram bi ben näk ni na Salva Kiir tëë mal go̱o̱r nɛy kɛ jɛn ku ko̱r ni ram thi̱n ɔ. La Riek Machar ben naŋ ni dɔɔr ni gua̱a̱r mëë wä thi̱n luny ni jɔk ba mal lat bi riɛk wee ɣɔɔ bi riɛk lo̱c jɔk ba mal lat bɛ ko̱r nyɔɔk tuɔɔk. Tëë mal go̱o̱r ram cɛ cak jal kɛ bi Salva mi bi bi lan ruac Salva tëë mal nööŋ ɛ ɛŋ kɛl kä nööŋ ni mɛn bi na bɛ näk. Ku yɛn la pat tet ŋu na ku nyuuth thar jiath kurɛ ku na tet tiɛn pat ku na ki̱r ɛ ɣöö kiɛt kɛ guɛy ti thil luɔɔn kaŋ na i̱ gar tiɛn lät ɛ na ka̱a̱c ni tik jɔc ɛ tɛy kä ca lɛ duɔɔk. Ɛ bɛ na ku jiök ram mëë gɔ̱rä mëë dan jɛn ɛ bɛ rɔɔd jɛ rɔy gar kuɔth. Ciɛ kuɔy lɛ ben jɛ mac wut kä nööbä ni jɛ ber ɣɛn ɛ bel. La ku na la dhöl tiɛn ti kual ɛ wan kɛ ruac. Lo̱o̱lɛ jɛn pɛl kä ga̱a̱c jaak diaal. Ɛ dee na ben kac ka̱a̱cni kä ca gak ca jiön ɛ lät ɛmɔ jiɛk ku wic la ŋu. Ɛ la ɛn tëë kɛɛl bä tiɛm yɛ ruëëc cikɛ li̱w kɛ ruac ni wal ni ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn nɛy tëë ruëëc tëë kɔn tëë la raan wec ɛ lat. La ka nak kɛ ji̱ wal kä nak kɛ göök kä ba näk bä kɛ ko̱ri. Kä ka ruac päl. La ŋäc i̱ ca ŋak kɔn näk mëëdan buur kiɛ guur dɔ̱ŋ kiɛ guur lät mi a näk ɛ kui̱ ruac kä ci ruac bi päl mi ɛ Kuoth ɛ ka̱m i̱ bi lat wec na thi̱n ti ruëëc mɛn tɛɛr. Lät yɛn ɛŋu kä ruec näk ɛ na. Ɛ talɛ ni la Kuoth a cäk ji̱ mi cɛ car ɛn ɣöö jɛn bi näk bi dhil lat bi li̱w bi kɛk bi bɛ lɔ jɔɔc. Ɛn la näk ji̱ mëëdan kɛ ɣöö lat thuɔ̱k. Dee wec pal daak ti dual dual ti biɛm rual ti kulɛ wä köök ni ja̱ŋ. I̱ kɛn bi wec lat a bi kɛn a bi nhiam nath kä thiaak thiec. Bikɛ nath ɛn ka̱c ka̱a̱cni. So ro̱o̱ lan cɛ dak. Canɛ thil gua̱a̱ ŋɛ kɔn ni when dia peaceful thing jɛ nak na thi̱n a bɛr ani ciaŋ Ethiopia. Ci kɔn ti thil luaŋ thi̱n. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee na dee te luaŋ thi̱n kɛ kɛn kɔn ŋuan thi̱n ɔ Ethiopia kɛ kɛn kɔn thiee kɛ bɛr. Te ci kɔn thil luaŋ thi̱n bɛr tɔ yɔŋ kɛn na ci na jäl ji̱ ca̱a̱r. Ca dup diaal gak tin bäkɛ Nuäär zone. Mi dee kɔn lɛ ben thil luɔt jak kɔn na jal ba ka̱ny ni ben ka̱ny nhiamdan gua ba kɔn ben i̱ kun na rɔ luar ja̱ŋ bi ja̱ŋ na cieŋ jiɛk ciaŋ jiɛk ja̱ŋ tëë guut. Kä dee thuk ni kɔn. Ɛ cäŋ canɛ kun nhɔk ɛn tämɛ dee ŋa̱a̱m bɛ kɔn nööŋ duɔ̱ɔ̱r bi kɔn lo̱k cieŋ kɛl. Kɛ nyiŋ diaal kɛ ti jiɛk ɛn diaal thil mi gɔaa mi la lätdɛ kɛ ji̱ ram ɛn mät yɛn kɛl in ji̱. Lɛr ni ji̱ yɔn ci mɛn gɔaa ɛn go̱o̱r ɛ lat bɛ inäk. Ja̱a̱ŋ lɛ mi dee lat nɛ na lɔŋ kä ŋäc kɔn kɛ ti kɛn kɛ lat in diaal guic kɔn ni wɛŋ kɔn mɛ na bä na ni ɣä mac wut ti a gua̱n kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ cieŋ jiɛk ɛ tɔ̱n. Ɛ mi dee raan bɛ ram mi ku ben kɛ nyiŋ ja̱a̱ŋ bɛ na ben kaŋ kä ba pat kɛ ni tet. Ɛŋu ca jiök ca lɛ duɔɔr. So nɔmɔ a duer a la Lo̱l Gatkuɔth mɛ tin lat ɣän diaal a kuɔn a jiök ɛn tämɛ yɛn. Kuɛn kɔr kɔr duel wal, duel wal bɛ lat ɛn tɛɛ. Ba moc kɔr kɔr kɛ yio̱w tɔr i̱ ben bɛ ben kaŋ kä ba duel wal la duel wal mi ji̱t ɛ thok wal. Kɛ ba wal jiäkni wal dɔ̱ bi kɛn kɛ kɔk yio̱w tɔr jäl kɛ bi kɛn te pay bi thuk. Run bia wä tet nyɔk mi kɛn ben i̱ humanitarian i̱ yɔc ci humanitarian ŋa̱c ca duel wal ca lat bɛ cu ben thi̱n bi kɛn i̱ wä nööŋ kɛn kä humanitarian luäk ɛ yɛ köö ca joc ca lo̱ kum. Tëë nɛy di ji̱ kum ni dee luäk ɛ ŋa̱t ɛ humanitarian ko luäk ŋu kä te kum thi̱n luäk ɛ yɛ ni kɛ wä yɛ refugee. Kuay la confuse mɛ yɛn gua̱a̱r ni wä dee yɛn bap kɛ nɔ bä kɛn cia lä nɛy ti ɣa̱li ti lɛ na thi̱n ɛn ji̱ ɣän ti bäk ɛ köö cik kɔn ja̱a̱ŋ ca kɔn lo̱k kum ja̱a̱ŋ. Cia na dee mobilize bä bia na la thuɔk. Kumɛn cia gɔr la ŋuɔ̱n mɛ lät yɛn. So nɛmɛ duer. Yɛn ciɛ waw kɛ ciɛ ca̱a̱ny kɛ thiɛŋ nɛmɛ carɛ thi̱n ɛ gɔaa. Na ca nöŋ ka̱a̱cni. Nɛy ti ci jiäŋ rɔ ti lät ni dhɔr Salva Kiir Mayardit ti kadam ni Salva Kiir. Kɛ ɣöö kɛ löl de kɔn cir kɛ clean rɛ kɛ Kiir thilɛ kɛ luɔt. Cäŋ ti lat kɛ Jiɛŋ Council kui̱c kɛn la na wiaa ruac ni thɔŋ kä Warap bi na ruac ni ji̱ parliament ba kulɛ wä luɔ̱c ni kɛ ciëëni kɛ telephone ni wä lät ni nɛ mɛni. Kui̱c ɛmɛn ca lat. So kɛ nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n cikɛ nɛy ti te waŋ kä kumɛ thilɛ kɛ luɔt. Ɛ jɛn kulɛ te ruac in dac dac in da̱a̱n la raan bä bi Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ lät kä mi Jiɛŋ bikɛ disappoint i̱ köö ba i̱ kulɛ nhɔk Kiir. Köö ruac in da̱a̱n dee raan ruac ram mi ŋäc jɛ te buɔ̱m kä duɔ̱ɔ̱r lät dee la dundu ci ma ɣöö lät ni raan ɣöö kɛ laat ti kadamin kɛ thok jalab. So ci kɛn diaal bä kadam kɛ diɛn mɔ bi kɛn a bi lɛl nɛ diaal ca dee lɛl la kadamni ro̱o̱l kɛɛliw kuan a lɛl la kadamni ja̱a̱ni ti mat kɛ ni wec ɛ kɛɛl cɛ dee mɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi dee gua̱nda pal kɛ ɣöö lɛ tëë nhiam nath ba pa̱t tet i̱ wä na kadam kɛ. Ɛŋu dee kɔn nhök ɣöö bi kɔn kadamni ja̱a̱ni mɔ ro̱o̱l lan mi lɛt kɔn ni wen ti ɣɔ̱ɔ̱k kɔn thi̱n kä pur na. So duer yɛn nɛy tin special yɛn nɛy la gɔ̱a̱r ri̱c nikä bɛ yɛ bɛl. Kui̱ yɛn ŋɔak. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r thilɛ mi lot ɛ gɛr ɣöö bi raan correct ram mi nööŋ mi jiääk. So yɛn kua lo̱l kua correct. Dunun cɛ nyuur baaŋ i̱ pa̱t ni tet i̱ bɛ nɛy diaal jek nɛy diaal ji̱ ram kɛl ɛmɔ ji̱ la duɔ̱ɔ̱r la mi bi nɛy diaal tek mi ben te ben la ram kɛl ci ben ŋa̱t kɛl ci ben gaa jaak diaal tek thɔŋ mi la Nuɔr wewni jɛn bä kä ruaar influence ɛn te bɛ community dan kɛl bɛ affect. So the same to dee ram kɛl rut bä dee larɛ mɛn ci ram kɛl mɔ lat mi thuɔk dee nɛy ri kɔ̱kiɛn nyɔk riɛt nɛy lät thuɔk. Dee riɛt nɔmɔ dee luɔc jɔk kɛ riɛt loc riɛt. So ni lät ɛmɛ kɛɛliw jɛn mobilization ɛ cä lat yɛ pan kɛnɛ pan kä jɛ. Ɛn ɣöö bi lo̱o̱l bɛ ben ba jak bɛ ben bɛ mobilization bɛ lat bɛ Salva Kiir bɛ ben gör kan. Kɛ election mɛ ban li̱w thi̱n lia̱a̱ yɛ mɔ Salva path kɛ ɣöö path la president mi ca elect. National time. Mɔ mi di̱i̱t. So go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia rial kɛ gɔaa. Bia ŋa̱c yɛn ɣöö mɛ no̱o̱ŋ lo̱o̱l ɛmɔ jɛn ta̱a̱ yɛ lat kɛ mëëdan wut mi ca li Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Kɛ jɛn ta̱a̱ yɛ lat kɛ kɔŋ cuɔr alɛ. Bi ni kɛ ɣöö ba election bi lat thuɔ̱k election kɛ. Bia cu cuɔ̱c yɛ ba raan duac kɛ duac mi ba tet ku yan jɔk kɛn mac wur in daan ba rɛy ŋa̱t ba duac ni kut ciekdu ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ ciaŋ jɛ ni tɔ̱tɔ̱ te päl kärɛ piny kɛ dual kɛn Nuɔ̱ɔ̱r diaal kɛn kɛn ni nhɔk tekɛ gua̱a̱m. Mi wä kɛn ŋa̱c ɛ kum diɛn kɔrɔn ya wä nhɔk Nuɔ̱ɔ̱r ya rɔ päl kɛ bia taap tha̱a̱ŋdun bi ɣöth in gua̱a̱ bi raan wi̱i̱ luaar ba̱ny ni piny bi wä lɛr kɛ luaak niw ni kui̱ buny. So ɛ jɛn kual ɛ nööŋ ɔ cär cär nɔɔn ba ɛ ben ka̱c ka̱cni. Ko ɛ lat ɛ bɛ duel wal lat i̱ kä wec ɛŋu ka̱n piɛth jɛn ɔ bä mɛŋ gan nööŋ ba ɣän piɛth thi̱n. I̱ ɛŋu piɛth kɛn bɛ run wi̱i̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bä luaŋ län ci kac ba. Ku tha̱a̱ŋ nath ku kiɛl lɛl ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛ i̱ juɔpɛ i̱ lɛl nööŋ na avocado ni ɛ lɛl jɛn ti ba ɛ näk ji̱ diɛn run ya wä ba̱ny piny. Ŋu cia kɔn thiec ni security kɛ nhiam. Kä security ɣöö ji̱n puɔ̱nydu wër kä Salva Kiir Mayardit jiökni kɔn Nuɔɔrä. Luny Riɛk Macar luny nɛy diaal i̱ lap kä Nuɔɔrä diaal mɛ Nuɔɔrä kui̱c nɛy mɔ ti tekä thiec ji̱n tɔ woc kä ji̱ thiec ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bia kuäär mi gɔaa election lat kɛ ti nɛy diaal raar bi na cuɔ̱ŋ. Ba i̱ cu yurä ɣöö kɛ ɣöö bɛ te nɛy yur i̱ kä bä guam mɛ cɛ mɛ ba Riɛk yurä kä mɔ kä Bɛr kɛ Dhɛl. Ba i̱ cuŋ bi wec bec ba cuŋ ɛ ca stable cɛ thil ram mi bi lɛ dual bi raan cu yuɔr nhɔk ni raan ci cu nɛmɛ mɛ ci tha̱a̱ŋ nath yan lɛt ɛ la puɔth ni na ci nɛy bi yuɔr. Ŋu ca lɛr. Dee loc jɔk dee wä lat ɛn guan mi dee wä lat ɛ kui̱c. Ci duun dee wee a biɛt ɛ bɛ wä cak ni ɛ cɛ kɛ lat duɔɔr ka thi̱n bi kɛn lat. Kɛ ɣöö dee dual kɛ ɣöö wee lat kɛ ɣöö ba yiɛn. So kɔn cuanɛ dual dual cuanɛ wä moc gua̱a̱th kɛn ji̱ kac kä bi kɛn ka̱cni ben kɛc nhiam nɛɛn ti wuni. I̱ bia bakä liŋ kɛ ɣöö jäl kɛ kɛ dic nɔ cɛ lɛt. Ku wut la ŋuc ji̱ raan. Ba i̱ bɛ lat kac raan ku ilɛ threat naŋ ji̱ kɛn mi kɛn nhɔk mi ka̱n rɔm kɛ yɛ guur. I̱ kɛ jälɛ kɛ di̱ny so nɔmɔ duer dee lar yɛn ɣöö tin lät lo̱o̱l kɛ jɛn ɣöö ba ben go̱o̱r ɣöö ba Salva ba ku support in full. Kä bi ciaŋ jiɛk bi rɔɔdɛ rep guay a ben tiɛɛt jɛ gɔaa riɛt nɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee wä kä nɛy tin te kä Western country tin la GCA kiɛ community Gaa-jaak yɛn kɔn Gaa-jaak. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ wɛŋ kɔn lɛp ɛ gɔaa. Especially yɛn nɛy te kä community ni ɛ ci ma community leaders kärɔ kɔn Gaa-jaak in general. Ɛn forum mi te kɔn thi̱n nɛ mɛ go̱rɛ banɛ guic thi̱n agɔaa. Ɛ la gaat nyɛ kiɛɛr ci kɛ la leaders tɔ kä Gaa-jaak. Ɛ ni kä Jubɛ nɔmɔ ni di̱t thi̱n ti leny ɛ lo̱l. But bit kɛ kɛ ŋäc kɛn ɛmɛ lat kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛ rɔ bi naŋ thi̱n i̱ guäk kɛ na luɛŋ by themselves kɛ run ba riɛk. Ɛn ɛmɛ ca pal gaat nyɛ kiɛɛr kɛ ɣöö ɛ thil lo̱cni tin lät kɛn i̱ kɛn kɛ liŋ. So go̱o̱rɛ jɛ kɔn in te Western world banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö we are powerful in our family. Kä kɔn powerful kä cär kɛ ɣöö can development canɛ bɛ nɛn waŋdan ɣöö thil ro̱l mi ku develop kɛ kac. Wi̱i̱ diaal ku develop kɛ ɣöö lat ni thuɔ̱k thi̱n wi̱i̱ ti kɔn thi̱n kä ŋa̱t kä Western country, Western world. So mɛ nööŋ development ɣöö ji̱ kɛ lät kumɛ dee lät ni thuɔ̱k. Ca lɛn ka̱ny ti lat kɛ ji̱ South Sudan. So ko̱n nɔnɔ ban nɛ kɔn ban kɛ dhil luäk kɛ mɛn canɛ bɛ nɛn wanɛ. Luäk ɛn ban luäk kɛ ɣöö ban tekɛ kɛ ŋa̱t tëëkɛ ti ban lat. Ala tin ban lat kɛn ti. Mi tëëkɛ ram mi ci te riɛk. Kä ku kumɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ support. So ram mɔ cäŋ li̱w i̱ kɔn bi support. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m ba support ɛ community bi support raan kɛl ɛn ci support kɛ ca bi lar ɣöö ci bi support mariɛn mi go̱o̱r ji̱. But ci bi nöŋ community a bi lat ji̱ community kɛ ŋakä cɛ tɛnɛ mɛ nɛ dee naŋ duel wal kä ŋa̱c jɛ ram mi tek thaay jiɛɛk kun a lɛ näkɛ. Mi kun a lɛ lat jiɛɛk riɛt kɛ na kööb na nɛy ti bia kuany jaanɛ. So cɛ bi lɛt a ci lɛt ɛn ɛmɔ kä kɔn. Kɛnɛ kɔn mi nhɔk kɛn ɣöö bi ka nɛy ti bi jäl bi luk ni kɔr kum mi kum ɛ jaanɛ kɛnɛ kɔn ti wi̱c. Banɛ relax, banɛ lɛt ni lät kɔn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɔn bä kɔn ji̱ Western world ti dee kɔn luäk ro̱o̱dan kärɔ. Ti cuc kɔn wanɛ. So banɛ luɔ̱n ni cuc kɔn. Bikɛ lɛt kɛ kumɛ Salva Kiir, bi kumɛ Salva Kiir bɛ kɛ mɛ lät kɛ. Ci kɔr bi näk kɛ lät ni nɛn kä ti luk kɔr cɛytan kä. Kä nööŋ na ɣöö bi na kuany. Kä ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kuany thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w gua̱a̱th kɔn thi̱n ɛn tämɛ ni kɔn nɛy la nööŋ la refugee. Ti ku te kä Western world. So ciaŋ na Salva Kiir Mayardit. Ca dee cieŋ in gua̱a̱th kä Western world kɛ ɣöö nööŋ ji̱ la refugee. Kä ti̱i̱ ni ka apartment ni te ni ɛ ka̱r ɔ mi kɛn mi nyuuth thi̱n gaat kut mëëdan kut guur. Kä ti̱i̱ kɛ pi̱w ti gɔw ti math ti pure water. Puakä pi̱t ti lilith ya thɔl ka̱r ɔ bɛ. So nyiŋu diaal gɔw kɛ. Kä ca dee min cieŋ jiäk kɛ. Kä jɛn gua̱a̱n dee wul cieŋ jiäk di rɔ kɔk kä ca moc ti gɔw. Life di ca gɛɛ. Kä ca na cieŋ nɔ. Ti̱i̱ ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lat ti ɛ ba kawai jiön ɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ram. So mi ci nɛy ti rɔ lɛ la nɛy luäär rɔ Kiir ti jäl kɔr Kiir la ŋa̱rkɛ ku kɛn wecdan ku kɛn la ŋa̱r ŋa̱r wecdan mi jiäk rɛy nuɔɔrä kä ba wecdan ba bä kɔn lɛ la kuany. Bi kɛn dhil kuany Kiir thilɛ mi ba bia la lätdɛ ni wee thilɛ ci raan bi luäk. Ca raan bi luäk mi te kä ŋa̱t kui̱ Kiir mi go̱o̱r ɣöö dee na kuany jaanɛ. Ci program nuɔɔrɛ cɛ bi te mi program Gaa-jaak cɛ bi te mi yur Gaa-jaak mi te kui̱ Kiir. Cäŋ li̱w bɛ dhil li̱w. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn car bia car kɛn gɔaa. Banɛ la lɛt la obligation i̱ berɛ Gaa-jaak mi tekä Western world. Mi ŋäc jɛ ɛn kuany jiäkɛ except Gaa-jaak tekä Western world ni ithiay. Kɛ ɣöö na thi̱n ba kɔn ti ku kumɛ support in ciöör lɔaac. Ci kɛn ta̱a̱n ku develop gɔaa i̱ kɛn compare kɛ tin lät Salva Kiir Mayardit kɛ mi pɛɛ cɛɛt kɛ. Tin kui̱ ŋɔak läk ni kɛn baaŋ ci ɣɔk a ro̱o̱l ɛmɛ ci kɛn guic kɛ tin ta̱a̱n la dee gɔak wec nathni. Kä ci wi̱cdiɛ ruëëc ci raan ŋa̱cni ɣöö mɛ ben gɔaa mɛ dɔɔc thilɛ mi dee luɔc jɔk. Kɛ ɣöö mi ŋi̱i̱c jɛ tëë mi dee yini luɔc jɔk bä cäŋ lɛl dun la wä vacation, so dee yi gua̱a̱ mi dee yi rial kä bä dee yi go̱r ɛn ɣöö bɛ tek duɔɔk bi lɔr. Bia wi̱i̱ thi̱n la lɔr ji̱n citizen dɛ kä ca rial kä ji̱k nyuur. Ci dee go̱r ɛn ɣöö bi ji̱n wi̱i̱ a kuany bia jiɛn in gua̱a̱ mɛ yɔn ci wä kä South Sudan kut nɛɛni kun wi̱i̱ guil bi wi̱i̱ a kuany Kiir lɛt ni tin system wä kɛ Kiir Mayardit mi ci ma system mi gɔaa. Mi te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lɛt kɛn ni kɛ ɣöö wi̱cdiɛ ruëëc kɛn dɔ̱c raan bi loc wi̱c. So kɔn nɛy tin tëk lɔcdan tin ŋäcɛ gɔaa ni ɣöö mɛ la̱t kɛ gɔaa mi ɛ humiliation. Thilɛ jɛ mɛni ro̱l kɛ wac thilɛ thi̱n. So ban lɛt ɛ bum kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ben mi tekä kumɛ mi bi te riɛk. Kua ɣaal kua ŋuk kä cɛ accept tëë gua̱a̱m nhɔk ɛ kumɛ tëë thi̱n lat supporter kumɛ. Ɛ kɔn cɛ thiec mi wëë kɔn thiec ba jiɔc kɔn ci nɛy lɛt kɛ nɛy ti rot lɛ la kuany. Thilɛ mi bi nɛy lɛt kä kɛ ram mi cia lɛ la kuany dee yɛ lɛt ɛ kä la bɛ a thiec ɛ bɛc kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö lɛt ɛ puc. Ca nyiŋ ca bä lät nyiŋ Salva Kiir Mayardit ba raan luak kɛ nuɔɔrä. Yɔc ci puɔ̱nydɛ gɔaa bä wä lät la wëë support ni ja̱ŋ mi kun a lɛ näk mi kualɛ lo̱k ni dundɛ kɔn yi Western world jɛn ku kɔn ruac kɛ social media ni ciaŋ mɛ mɛn mɛ gaat. Ku yi kɔn min guic ɛmɛn la̱t kɛ gua̱a̱ mi ci jɛn ta̱a̱n tekɛ system wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ. So nɛ mɛ go̱o̱ri jɛ yɛn community ni Gaa-jaak bia dhil kä bum. I̱ cäŋ bɛ division ni ram bia go̱o̱r ni wee dee nɛy ti thiac di̱t ni dee luäk ba jiök wä rɔɔd kä community wer. Wä luäk kä ji̱n kɛ gua̱a̱r mi wi̱i̱ luäk. Kɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ luäk kɔn nɛ kɔn cuc. Ca luäk nɛ ci ŋa̱t accept, ci kɔn accept. So nɔmɔ banɛ kɛl banɛ go̱r banɛ kɛ thilɛ kɛ tekɛ riɛk analyzation ci raan gua̱a̱n dee riɛk jiäk thi̱n ca ŋäc. Ala kɔn ɛn tämɛ te kɔn riɛk mi di̱i̱t car kɔn ɛ te kɔn peacefully. Kä Maiwut. But we are not peaceful. Kä kɔn ti nak ɛ guam kä lar kui̱ buny. Ɛ bɛr. Bɛr ɛ ti canɛ ŋa̱c kɔn nɛy diaal ti kä social media ni bɛr näk kɛ na cikɛ ro̱diɛn ruk kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit jɛn gua̱a̱n ku kɛn mɛc lɛ jiäk thi̱n kɛn dey. So ram bäkɛ Salva Kiir Mayardit mi ku Salva support mɛni bɛr ɛ ti ku support. Yɔ mi wä kɔn kä kui̱ bɛr ŋa ka nak raan kä kɔn. Kä nɛy ti nak kɛ bɛr näk kɛ ni ji̱ ram kun bɛr lɛ moc kɛ equipment ti ku kɛn weapon ti ku kɛn lɛ wä näk na ci mɛc kɛn dey. Kɛ ɣöö mɛc kɛn kun a lɛ bɛ näk tɔ kuan a lɛ bɛ näk kɛ tɔ. Gua̱n bäkɛ thi̱n ram mɔ dee car ni wä ci gua̱n tɛɛr ram kun a lɛ moc mut ti wiaa nak kɛ nɛy ti ni. So kɔn ci kɔn bi nyuɔn dɛɛr baŋ kɛ mi kui̱ kɔn luɔt la ca wi̱dan riɔk ɛ kɛn politician kɛ kɛn ka̱a̱cnikiɛn tɔ. Ci lo̱l mɛn kuɔ cuɔ̱ŋ gua̱a̱ndan ɛ jɛn wi̱c jiök gilɛ. Kä thil nɛy ti ŋäcni jɛ mi ŋa̱c jɛ ram mɛn gulɛ wi̱c jiök gilɛ dee te ram kɛc mi a däma näk ɛ bar mi dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. But ɛ wa̱a̱ ɛ raan South Sudan kua jɛ jɛn kɛɛl ɛmɔ yɛ kɛn na yɛ kɛɛl kua Nuäär lɛ näk kun a lɛ gath ɛ kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi kɔn ŋäc yɛ kɔn lät nɛ kɔn banɛ kulɛ gɔw di. Tëë nɛy ti kui̱cnikɛ. Ŋa̱ckɛ nɛy ram mɛ raan South Sudan. Kua jɛ ram mi South Sudan mi kul te duɔ̱ɔ̱r kɛn bɛ̈rɛ kun a näk. Kui̱c. Ko̱mi wä kɛn la ku South Sudan support. Kä nak jiɛ bar kui̱ ɛn bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö nak wi̱i̱ mi ku raan support wee mi cɛ rɔ moc kɛ cam wee näk ɛ jɔk mi ŋak ji̱ thi̱n. So Salva ɛ gua̱n tɛ̈r raan kɔn diaal. Gua̱n tɛ̈r raan kɔn diaal. Mi nyuɔ̱n ɣöö nɛy in te kui̱c ɛmɛ ciɛ kɛn nɛy in te kui̱c ɛmɛ ji̱ Maiwut. Kɛn ti te ɣä Pul Dɛŋ. Pul Dɛŋ tämɛ ci jɛ nak na thi̱n ciaŋ ɛ bɛr la bɛr na mɛk thi̱n bikɛ na näk. Näk kɛn ci ja̱a̱n te thi̱n kɛ ciɛ waw tɔɔt te thi̱n kɛ ciɛ rɛŋ. Cikɛ nɛ kɔn nɛy tɔ̱. Kɛ wa dɔɔ duŋ Ethiopia golo, duŋ Ethiopia golo mi dee wä jiäkni. Mɛ jiäk bɛr kɛ dɛrɛ kä Funcala. Bä ɣä Kiir. Kiir bä ŋun mɛc ni kɛ wiaa nak nuɔɔrä. Thilɛ mi dɔ̱ŋ kam kä mɛc kɛ kɛ bɛr dee ko gaŋ nuɔ kɛ Ethiopia kɛ mɛc. Dee kɛ border la gaŋ la kɛn. Kä te dec thi̱n. Mɔc mɛc ni kɛ wiaa kap mut ji̱ Ethiopia bia köökɛ yɛn ji̱ Ethiopia bia wä jal la Ethiopia bia wä nak nuɔɔrä kɛ kui̱c mi. Kä nɛy bap nä kɛn kɔn Gaa-jaak ɛn mɛ ku lia̱a̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn ben jek ɔ ɣöö ci Gambɛl bɛ rɛɛk mi jal kɛ nɛy diaal. Ɛ lia̱a̱ mi go̱o̱r dee go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ kɔn thiëëk ɛ gua̱a̱m ɔ. Kä bi ben nyuur gua̱a̱m ɛ raan kumɛ kä ya pay guur pay dämɔ näk gua̱a̱m ɛ bɛr. I̱ nɛmɛ Ethiopia gɔl kui̱c mɛn näk na ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ca rial kä. So kɔn ŋu ba kɔn lɛ la nɛy ti dɔaar. Kɛ jɛn ku la bäkɛ na ram kum jiɛɛk lat bɛ mɛn cuɔ̱ŋ nhiam na döölɛ ni töök. Pa̱t kɛ nɛy tet. Kɛ ŋäc jɛ kua̱c kɛ mɛn. Kɛ mi la kɛn a ŋäc jɛn ɣöö nɛy ti pɛl kɛ dɔ̱ dee duɔl ŋa̱c mɛ dual bä dee kɛn dual i̱ raan dee ben ji̱ na dee raan ŋa̱c ba bɛ näk. Kɛ ŋäc jɛ mɛn cɛ lat ŋa̱c jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ kɛn kɔn guic kɛn Gaa-nyɛ kɛr kɛn Gaa-jaak diaal guic la dɔ̱r. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Jɛn kulɛ ben ɣän ɛ Maiwut ɛ kɛn da̱a̱r ɔ bikɛ rɔ ben cuŋ thi̱n kä wa mi nak ɛ na gua̱a̱m ɛ bɛr tin ci kɛn kɛ rial kä ca moc mac ɛ gua̱ndiɛn Salva Kiir. Kɛ thilɛ mi ŋäc kɛn ɛ kuacɛ. Ɛ naath. So ɛn dee lar ɣöö yɛn ala duŋ Lo̱l Gatkuɔth ɛmɛ mi jiääk kä community Gaa-jaak go̱o̱rɛ bi lɛt thi̱n bum, special ji̱n community min te raar kä Western world, nɛy te kä Australia, nɛy te kä wi̱i̱ tin te kä USA, nɛy te kä Canada, nɛy te kä Europe. So ban lɛt kɛ bum ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ram mi ci kum ɛ nhɔk bɛ duɔ̱ɔ̱r cu jek ɛ kum. Yɔn cɛ te riɛk bɛ jek kɛ raan kum bi Salva moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ luäk ni nɛy ti kɔn in thil kum mi tekɛ thi̱n kɛ kɛ nɛy ti cuc kɛnɛ nɛy kɔn in nakɛ bɛr kɛ Ethiopia. Kɛn guäth in banɛ luäk. So banɛ cu cuɔ̱ŋ banɛ cu biɛt kɛ biɛtdan bi kɛn bi yɔɔ mi raan ti riɛk ɛ jek ba jiök yɔn Lo̱l Gatkuɔth bi official kɛ ji̱ Jubɛ tekɛ yɔw bi kɛn yɛ duac yɔw bi kɛn yɛ moc. Kɔn luäk nɛy ti kɔn tin ci tɔ̱ anɛ Salva Kiir tin thil na kä Jubɛ. So nɔmɔ dee kam yɛn ji̱ thiec. Agenda guudiɛn. Ruac mi wä kɛ ta̱a̱ dan la kɔn diaal guic ɛn ɣöö Gat Macar ca dee support. Ala riɛk. Duundan kɛ jɛ kä English ɛ mi cɔal mutual agreement. Ala mutual benefit. So Gat Macar benefit ɛ kɔn ɣöö dee kɔn yuɔr ka̱n dee kɔn support da kuäär da path ɣöö thilɛ kuäär la bä kärɔaadɛ. Te kɔn kɛ benefit di̱i̱t kɛ jɛ la mɛn lɛt ɛn Gat Macar ɣöö dee kɔn lɔar, special kɔn do̱r rial nuɔɔr. Cäŋ bi community ni diaal lɔar bä including kɔn kɛ kɔn ca rial kä bä ca dee nhök ɣöö dee lɔar kä South Sudan. Mi kɛn kɔn kuäär jek mi gat mi gɔaa. Mi nyuɔ̱n ɣöö dee ku kɔn support ɛ latdan. Kä wëë lät ni kɛ ɣöö banɛ luar ala wëë lät ni kɔn kä. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi ku riɛk support ci bi car ni ɣöö kua riɛk support mɛ kua riɛk support ɛ lat ni baŋ. So ku support rɔɔd kɛ ku support ram bi wä ja lɔr. Ku support kä ku support. Nɔmɔ dee la nɛy ti kɔn in la riɛk kä. Ce̱tkɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä, so cikɛ lɛr gɔaa. Ti tha̱a̱ŋ nath kui̱ la diaak guic ci ŋut dee kɔn riɛk lät kä mɔ ŋa̱t riɛk. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nuɔɔr. Riɛk ram lät kɔn ɛ kä, kä bɛ kɔn dhil lät kä. Kɛ wëë lat ni ɣöö bi nuɔɔr bikɛ luaar ŋut dee nuɔɔr ciɛŋ jiɛk ni wal ni mëë te na dɔɔr nak na baŋ. Ca na ja lɔr mɛ mëë kum ben in a lɛ ben nɛy ti lɛl da̱a̱k. Tëëkɛ nuɔɔr ca nuɔɔr lɛ la not confirm kɛ ɣöö guayɛ tuɔɔk duɔɔk thi̱n ŋa̱cni jɛ gɔaa kɔn ciɛ pär wec. Kɛ ɣöö nyuɔn wi̱dan ŋa̱n ni. Ɛ la tuk duɔɔr kä mɛ bi duɔɔr tuk kä South Sudan kɛ ɣöö tëë kɔn i̱ tuɔɔk dɔɔr ca pär wec nuɔɔr kɛ ɣöö nuɔɔr la duɔɔr pälɛ cɛ wä. Ɛ la mɛn bi duɔɔr ben jiɛc ni alɔŋ bi gaat nuɔɔr ben jiɛc kä bi riɛk ben kɛc kɛ jɛ. Ɛ mëë ca nuɔɔr ben liny i̱ kɛ not confirm ni. Nuɔɔr tëë kɔn i̱ a kun moc buɔɔt ko̱o̱r tëë ci dɔŋ ni ko̱o̱r ca cu lɛl kɛ not confirm ni thil ciötkiɛn kɛ list ca list yɛn cuɔt piny. Kä jɛn ëë gual nɛk nɛ kɔn ëë ti dɔɔr bä. Nakä na ni kɛ ɣöö cieŋ kɛl ba list ku lo̱c cuɔt piny thil ram bi ɣä go̱o̱ny nɛ ti mëë dan kɛ nɛɛkä. Nɔmɔ jɛn guayɛ bi riɛk ben ɣöö ci riɛk ëë guic kä ŋut dee kä ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ not confirm ni in pac nɛn tëë kɔn ëë kul te ji̱ jalap. Kɛn ca kul nööŋ tɔ la ji̱ council kä kun ɛ yɔw tekɛ ni thok dueenikiɛn i̱ kɛ dec ni kä raan min ti ram kɛl ɛ cäŋ ni wak mac ni ɣöö dee mac wak kui̱c ni. Tëë ji̱ jalap mëëdan pal jɛn kɛ lak bar kɛn jalap ni kɛ. Ca bɛ lɛl tëë thi̱n. Ca nɛy tëë kɔn ëë ku ko̱r ɛ tɛɛr yɛ al nuɔ̱ɔ̱r ɛ a ku lɛl la kɛ not confirm ni thilɛ kɛ i̱ ca kɛ ŋɛk ɛ kumɛ tekɛ ko̱r. Ba raan nööŋ jälɛ ni ɛ kärac ba wɛy töl jɛ kä ko̱r kun in nuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ni. Kä kɛ nɛy töl kɛ jalap. Tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ kua lo̱k ɛ ram mi cɔal riɛk mi ŋäc ŋɔak kɛ nɛy tëë tɔt i̱ ci lo̱k. Kɛ kɛn kulɛ te lɔc nɛn te ŋäc ŋɔak ɛn ɣöö ɛ duer. Kɛ ɣöö ci kɔn dee wä cieŋ ni ɣöö dee kɔn duɔɔr lät yɔc kɔn lat ba wee cikɛ yɛn lät ɛ tɔ. Ɛ can rik jiɛk thi̱n. Ba nööŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä raan cak nɛn guay ɛ lɛn a thi̱n ba nööŋ ɛ kɛn lät kä tɔ. Nɔmɔ mɛ yɛn dee kɔn lät. Kui̱ lät lät ɛ tɛɛ nɛy ti kula bä tɔ tin lo̱l gat kuɔn ti kui̱ lɛ support ɣöö nɛy ti kui̱ ŋɔak tin thilɛ ŋi̱th yɛn thilɛ duɔɔr ɛn kɛl. Luäŋ kɛn i̱ ɣöö dee raan kac ɔ kac i̱di. Cieŋ ka̱a̱cni kuɔ lat in gua̱a̱m mi ram mi te lɔc ɛ ca ŋiɛc ɛ gua̱ndɛ ɛ puc kɛ ɣöö dee ɛ guic ti ba lat kua̱k ɛ lat nhiam nɛɛn diaal ɛ ɛn tɔ̱rɔ mɛ ram dee kuɛn ŋic dee nyaar ɛ kuɛn mɛ mɛn ɛ kap. Iruun kä bi ɣöö thil. Dee ɛ puc kɛ kɛ. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö bi raan ben support ja̱ŋ mi näk na. Ɛ ŋi̱i̱c jɛ näk ɛ na kä cɛ na moc kɛ bɛr ɛ näk na i̱ kulɛ ben ji̱ nɛn ya näk ɛ bɛr kä nak ɛ tha̱a̱ŋdiɛn näk ɛ ja̱ŋ kulɛ ben nyuur kudiɛn i̱ gɔaa ɛ can ɛ nööŋ wi̱c kɛ ɣöö jɛ nööŋ dee wi̱c ɛn ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi la poc di dual di wi̱i̱ kä dɔ̱ɔ̱p bɛ wä te nɛy ti bi wä kɛc bi riɛk wä tuɔɔk gua̱a̱m ba wä moc riɛk. But ko̱ thilɛ puc thilɛ ŋäc ŋɔaani ɛ jɛn dɔ̱ɔ̱p mi lat ɛ ci i̱ gɔaa dee kula ɣöö mi ca kula ko̱rɛk dee kula ŋa̱c ɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r ca kula lo̱k ca kula ŋa̱c ɛ tɛ guiy yɛ la nɛy ti thilɛ mi ŋäc yɛn. So Riɛk Macar ku kɔn support ko̱ ku kɔn support ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kua support kɛ ji̱. Inɔ kä jɛn kua lo̱k Salva kɛ Salva näk kɔn näk nuɔrä näk gaat näk mɛn näk ŋu la cɛ go̱r nɔ dee kɔn survive kä South Sudan. Dee kɔn wul support di. So kɔn go̱r jɛ ban lɛt a gɔaa kä bia ŋa̱c a gɔaa ni ɣöö lo̱l mëë dan ca thiec bä directly kä public ni ɣöö ji̱n go̱r i̱ kuäär yɛ wee cɛn kuäär go̱r kɛ ɣöö thil ram dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ kuäärɛ. Beni kɛ ba cuŋ ni Salva Kiir Mayardit cäŋ wëë kaŋ ɛn kuäärɛ kac mi ci kɛn rial kä kɛn Salva Kiir kɛ mi wëë guic wa nath ba Salva lo̱k bɛ Salva jiök rɔl kua nɔn la kuäär gua rɔl Gaa-jaak ba kan kul ŋun ba kul wä ka̱m. Kɛ thil mi lɛl kɛn i̱ kɛn bi lat. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia rot rial kɛ gɔaa, especially in Gaa-jaak. Cua car in gɔaa ni ɣöö ka̱n kun thilɛ kɛ luɔt. Ya, canɛ yuɔr kä i̱ yɔ cal ɣä lo̱k ni kɔk bɛ wä fail. Bɛ path kɛ yɛ. Kɛ ɣöö mi yɛn yurä kä ba yurä kä ja̱a̱ŋkiɛn diaal in duron kɔk bɛ path kɛ yɛ. Ka̱n ji̱ ram kɛl kä rɔaadɛ bi car in ɣöö ka̱n kä rɔaadɛ dee raan ja̱ path. Mi ram mɛ jɛn ba ŋuan kä ci ka̱n ci yuɔr ram mɛ cɛ wä te kuɔr dee ram mɛ leny kɛ ka̱n kä rɔaadɛ. Mi ŋi̱ci ŋɔak a tik lɔcdu bi kat ɣä rɔaadɛ ɛn guän ɛ diaal bi pin ci bi thök bi nyuur thil kat ci rɔ bi gɔat piny. Jɛn mɛth thi̱n dee lat yɛ kɛ yɛ lat yɛ pan kɛ jɛn ɛ lat yɛ pan.